kolik vás přišlo, tak asi naposled, protože budeme muset do větších prostorů. Takže dámy a pánové, já vás vítám a přeji vám krásné zážitky s těmi nejlepšími na dnešním pódiu. The best. Good afternoon. I would like to welcome you at Roland Park Open and Night of Champions. We made this great competition from 2017, and as I see, here is a lot of audience. So next year we will have to make it in bigger rooms. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. Thank you.